Mangalian nas ni roho atan lumumi di hami hasu to bolo para de putau putua situ orang. Roya anak kon nami siat talu perserakani. Jalarap do parumen nami. Merhitim menantong tabba bilang-bilang ni hami. Asabai mau jawang, godang mulai-mulai. Ungay ba kuamang godang mulai-mulai. Baik mah godang sopa tua mata di bata nama alias nasniroha asa totong nilian nasniroha nami di nama muka do pautuk kami talumubi dulu nama karada kami tuhula hu nami siburian baik mah jamang godang sopa itu mata di bata. Tema dituatai asai so pahami raja na dia dalulu asa totong itu roy hami bulodong anong yakap pangurak tapakaton nami asa totong akta raja mane roy hami tujuan narion bama jo godang sopai tuan raja na dia dalulu. Kami kuamang goda sopai itu raja dan dulu asa mangaliat kami dia kami lihat perkuasan lihat gabeon lihat hasang abatan lo mobil di hasu tu bolon memang jamang godang dia ti.
Mulai ate ma. Terlalu di hau permusik nami. Unga mga liat kami. Ang kiyak masubuas kiro hani suwatai. Ilia madia kapag idami dia babang kabia tutul ya maka perrasa tujuan narion. Jadi asa sabong musik neng marsisuga mahami. Terlumobi di sok kami pungusbi. Terlumobi hami peparan de puptau pumangitar. Sunguni manang sipitu ama. Neng marsal kami. Anggia tujuan darion. Nabu akan di luar nami. Jumpa kali jalanan nami. Asai suku kami akan basuh suku nami. Pohon nami akan basuh pohon nami. Asa nahu akan di luar. Jumpa akan ajinalahan. Baik maju amang godang susugi. Wah, lala bodoh mangan nak kena berdeng lamangan percul pun sampai semanganon. Persembahan ini yang mangan perlekat ibu. Bodoh tempat semanganon. Bodoh semanganon doyan alasan semanganon. Bodoh bisa yang jadi semanganon. Bodoh. Maka perlekat ibu lamangan bodoh. Bisa kamu mengenal mangan semanganon bodoh. Sudah lebih doang. Sudah lebih doang bodoh. Masih semanganon kita.
Awa, do surat tahunan do. Ulang na keli jelas ni rohai kepatu dua do. Jadi ada kamar sauri tanah marang-maranggi. Marang nabo habe betalo pas-pas anak kota naki. Asa pirta anak kotaon. Tanah mara kolot lagi. Anak tahun lagi. Ake inong na. Sari matu mainong. Paitut nami tuakat kira menguton. Babalo tukbe. Koran paupu mano di bawah karombong atau latorata ke inong na. Jadi ada surata awak kamang udah. Jadi karena baru amang baru pasruan nami. Ijolo pertogi nade. Ala hawi makan atau tujuan pertogi. Pasruan nami udah kami nanti awak kamang baru nami dah. Jolo sikok. Iya. Jadi soni do apa? Ala toro do hita pitada mangbagodak ta asa mangalak hita lama mol anak kota. Kami mazal horas para musik nami. Neng rumah kami terlalu mobiba margite las nirohan nami mamuhol parumen nami doa anak kon nami jala pasato mahami sido horon nami dang marmene kami tu akan nong bergate durung tugari je mau pasato nami tu parumen nami do anak kon nami asa burjuha umum mar minggu pasato nami masunari patudolo durung muna tugari je asuhat taido pangana pasu-pasu saluhuk dari kita. Jadi para musik nami baik maju na tabu torturani.
Saita. Iya, tabayin sa mo, tabayin sa. Jadi songoni matan lumawili hamu parumain doa kon nami susungoni petin naro hami pasahaton nakikudokon durung-durung tugari jamai jadi hatai nama tu masih dohon nabe si titik masih kopangi golang-golang pangarahukna otik susah dia nabi nain nami tu hatai matong di hamu manggoki pas-pasuna jadi songoni mate pasah maju tubur tete bolo anon pasat aharuhi tamat jalo studio luburta sonari pasat time tu umur nami isi kituana iya lai malai gabi kalau horas menjala gabi jadi mulai mai hamu songon hulula nami pasat hamu songon hami pertikian lau menortor istiki sadarion jadi hami betong lasrohan nami ala dong sahat sadarion lek kamu kesempatan jadi Habib panggilan nami songon kudang nami na biasa diulaon di tahun jadi permusik nami neng rono hami menyoba hula-hula nami lau pasaton silas roh nami tu hula-hula nami nadong di bodang siton baik kamu godang na hobar tu si betima mau lihat
Enggak teh. Buat sa teh. Jadi soalnya mah panggilan namin itu hamu kaburu namin teh. To di namin to tong doma masuk-masuk hamuna. Nang pesoro hami mamoro hamu di kion. Suata mah to tong nama mogol masalah sinro hatu amat teh. Jadi soalnya mah di hamu boru nami. Las roh nami hula-hula ni muna ni kamu mari ruputan di kion di pernakok di mata naron. Marhite nong tabay bidang-bidang dihita. Roha be hamu muse maiduk kami. Idok kena tua-tua dihutur dakar-dakain nama kadawu ebing-ebing. Rohamu mandu akatulang muna hula-hula muna. Isob bahamu do hami mardungak kebeng. Tuhan taima tutong amalnya selas ni rohari hamu. Asa hatai ne batu masih durun nami. Asa husanggar batong aporik tulawang masa tua. Sidur mapinah muna gabe dan diulan nitahamuna. Horas madi hangu pardala-dala mangomonak pertiga-tiga. Dapok madi hamu kapangkat tuisuna kana marsikola. Binangan ni jumo si hobeng na jumo kotara bunga. Jupang mana ni lomba dapok mana jinarhamuna. Atau tabangi do bahasa sesuatu ya teh. Akan peru nasrat teh. Dos marwat teh ngote. Atau permusi nabi. Gabe nang gabe. Unga marsaur hamina marhawarangi. Jala marsaur do hamido buru nami. Asa bae mas tiu-tiu la sa peo matu kasatan. Ano ko para sa hari? Horas! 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 Siburian, lamang gora mahami ya sampai kamu persiapan muna. Tulang nami rajai baraka Siburian. Do rombongan do hula-hula saluna. Baik persiapan alana ngarong be gora-gora ni todong tatuita. Tarlubobi peparan di Simatubang narong di Luaton. Asara Pak Udur hita amang. Roma amuna bekau persiapan. Iya. Ador. Raja Nabi Siburian dengar dia mamanga sampai tami kodang nami mana-mana raja. Gabi. Nunga agak mangara de bilang. Raja ni hula nami Siburian. Baik damang jauh panang mana-mana. Iya. Menurut saya rombongan di Siburian sudah nahita mangiu matulang nami Siregar ulah nami saluna. Habis Siburian masuk ke rombongannya, masuk ke hulu nami Siregar, suasananya hulu nami saluna.
Iya, pahita-hita sautik, pahita-hita sautik. Hita marlol, pahita-hita sautik. Ama ulo-ulo to sila gani. Ano tayo, mama, tenang mo. 4 pesos, mama. Salihan ni ngayon, salihan. Naturo-turo po nga ni Hululay. Mano pa ulo-ulo, kinigan. Rota, mano pa ulo-ulo, kinigan. Rota to. Hanap kita. Hira tu. Ulo Siregar. Somoni Maria muna tulang namin Siregar. Muna tulang namin Turi. Muna namin Jobi. Saluhut to muna jadi lupanan. Robo lah ketulang. Iya saludo. Arobe habis kembali lewat muna. Swasoni manang terlumaw di tulang namin si Tidja. Dibuli namin ang tulang. Oh, lalu saya si Regar nangihuma tulang si Tidja. Swasoni manang terlumaw di tulang namin si Regar nenggolan na adong di hutaw. Rak ipamahita masuk kama. Roma makatulang. Oke. Iya, jalan kamu matulang ang kayo berem mo. Aturita Barijan. Salihan ni ngayon to. Yang taro po nga ni Hululay. Mama. Bersih-bersih aja tidak kena tulang.
medyo tulang suri hula-hula nami. So nari medyo kami hamuak katulang kareja nami. Suri rasa hula-hula nami. Marsuara mahamu talumobi tulang nami pajar nahor. Asaroha mi manumun hamuak katulang. Oh jadi tulang namin sa gana, do raday ng babado, akatulang. Nata mo doktor ni bay.
Gabi mang, gabi. Nasrohan namin. Jadi ala rono ma, atur barisa jo, atur. Tara sakanga tu siya pulo tongoni masilanjutna. Hula-hula di sama saluhuna. Aka hula-hula nami tulang Siregar, bona tulang siya tuli bona nyari shopping. Dia mu aka baru nami di buri, nang tidak kenal orang itu kita sudah. Iya lanjut tol, main. Godang sobat-sobat. Asal coba kami hula-hula.
kami manusia balo mana tubuh di rubian. Horas gabi mahawa katulang namin na majakon. Rohayu jalang-jalang nami. Gabi mahami kalimungan ng mga liyan. Matutu. Jadi boleh ate amang baru. Tadado hamu akan amalo masari. Napalo mangula. Rodo hamu atong marsoba-sobahami. Hula-hula muna. Songon nidok ngina tua-tua. Hinuturin na rakka-rakka. Nadabu ebeng-ebeng. Rodo hamu atong marsoba-soba tuhami. Huhu mardong akkebeng. Asa doonon nami ba amang baru. Songon nidok ni na tua-tua. Babago din na namarhalto. Dolok namarrubian. Bamukmuk mahami atong namajalo. Batu gadana sinari muna hamuna amang baru nami na mangalean. Asa makira may atok siya na daw. Medyo siya na zonok. Diak kapag gabi parhorasan. Tonggi ba tugula asim naktusira. Sino bodi mahami. Mauli ate. Jadi dihamu karongan. Tapi hamu hatau. Lumabi mahula-hula nami. Nga serata maita sokoni ma amang baru. Jadi Gabi raja nami gabi. nuaite amang baru. Gabi raja nami. Ala nungarohamu marsoba-sobahami. Jadi nuaite ngahuberek kami helanami di son doho baru nami. Najoloi humemehami doho si panganon databu. Jadi adok padohan ni akka na perjolo na tuai halahatin na sibola pining piso sibola zorin. Kami maranak di pajingjing marboru si paengoy. Jadi nuete bapak jolo hamu matuson hela nami doho boru nami asaro hami marmeme alaidang bedo si panganod da amang boru da. Matuturo. Batuk songod dia pianon na boy tarpatu pahami balas baro hamu ate. Gabi raja nami. Gabi raja nami. Alani amang namalo nami. Arum se. Unak sibahutan no anak. Jadi kau pangiran nak ini. Tuhamu permusik kami. Asa baik kamu godang nami. Ala Roma kami. Marmeme hela namion doh boru namion alang-alang dairi baik. Iya alang-alang dairi. Berjolo habis itu berjolo. Berjolo sih. Surema. Iya. Goyang. Ala aja bertangga, alang-alang dairi. Ya ikut.
idokon na tua hinuturi dadak kadak katutu akada webing roha mumar meme anak komuna ya anak konami imeme hamudo merdong akebeng marhitei lasni rohanami raja nami idokon na tua barho na barhatu mentong dia gata di rubian horas gabi mahami kan lemu nama jakon las bugar bina mahamu hula nami na mga liya langsung ni maha tamali siya kami berarti gudang membesar rohanami kamu macalo hasa atas itu nih ketulang hasa atas studio nak Hamu mama jalo. kami macalo Oh, ledos marohat. kami masalah horas para musik nami tinahui na multio bila may itu paruhatan bayan mas studio la sa pehom may itu hasatan